Comme Jean-François a parlé de torrents, je me sens un peu obligé de citer les torrents qui sont deux, et qui m'ont fait recommencer à écrire. C'est le premier livre que j'ai publié. Les mains de l'orpailleur gèlent. Dans l'angle de la lettre descend le torrent aussi vite que le poème décompose la chair. Meule remplage de la rosace la nuit, veillée des roues de soif. Une étoile heurte la montagne. Nuit verrière fracassée, paroles nimbes de famine, de soif, clairière au-dessus des haillons. Le nom cherché, le titre de sang qui vient avant dans un livre, dans le milieu du mot, comme de gens qui de nous se cacheraient, da gente che per noi si nascondesse, cacheraient leur naissance, aujourd'hui leur mort, libère, arbre, que le sang enlumine, sable de la vitre et du vin. C'est avec violence que tu vois ta propre création, née hors la ressemblance des chairs, qui est principe de toute violence, nommée amour. Comme si toute chair pouvait tressauter en un seul jeu, comme visiter, mortelle déclinaison au substantif quémandeur, beato il giorno che son nato io. Voici la représentation du poème célèbre inusité et celui du poète célèbre mort, puis sans avenir les mots d'un poème qu'il prononça, où est le principe du nom qui fut chant, de toujours celui des derniers instants. Comme se ressemblent dans le rêve deux visages sous un seul nom, ailleurs, en éveil d'autres s'assemblent. Naissance da parte non scelta. En soi sensible, la part interdite qui invente l'image, comme parfois une couleur touche la respiration. Matin, ignominie, bonheur. Sommeil véhément de l'orpailleur, le torrent gèle en son abrupte. Ironique, stellaire, la monnaie lumière du poisson va aux mains des violents, le signe de Jonas. Je ne sais pas quoi. Et puis, comme je ne peux pas relire ce qui est publié, je vais lire des choses qui n'ont pas été publiées. À chaque cime de pulsation, le sens éveille à la mort, comme au souvenir premier d'une scintillation. À l'aboutissement de l'arbre, rien. Le nimbe brumeux, la flèche indécise, et par oubli, la coïncidence avec l'univers. Sur cette échelle appesantie de neige, l'oiseau rencontre avec son double la disproportion et le trouble du cœur sans espace. L'instrument de musique de la peur, les yeux, la tête, puis la crécelle silencieuse des mouvements, et le sang, en arrière de la branche, de nulle couleur. La chair est l'extase du néant, et désirant la lumière, car elle ne sait disparaître. La lumière, où transmise l'impossible réparation, qui fit le corps légataire un violent retentissement de l'esprit. L'encolure du cheval, de quelle voûte est-elle l'ombre nerveuse, la vivante obscurité? La brute, quand la saison lui échappe et que la mort vient à contre-courant, ne se rappelle rien. Et ce mystère, la mort, ne sait pas le défaire.
Un mot pourrait-il, comme une couleur, signer une qualité, à celle-ci restituer le temps enfin sensible. Cette signature serait alors grâce que rendent toutes choses déjà présentes, et les morts devenus sens. Je vais lire un poème qui a été écrit pour le peintre Caravage, dont le vrai nom est Michelangelo Merisi. Donc le titre du poème est « Vie muette » de Michelangelo Merisi. Il peignit sa tête morte et séparée du corps, la livrant aux mains équitables de David. Il eut à l'aplomb du larynx, au ciel d'esprit de cette tête, une brisure sans cesse fulgurante, un œil fixé vers le haut. Il devint nomade après que la pluie eut traversé la demeure trouée par cet œil. Voici le ciel, amour et violence de persécution tiennent liés les corps dans le silence et l'indistinction que seul défait le supplice. Il se plaça dans la composition dont il pensait qu'elle était la volonté du monde. Il se plaça ainsi à l'intérieur de lui-même, à l'orée de la lumière et du meurtre que sa main ne put prévenir, au point de la descente du temps ici-bas. Laudato si mi Signore per frade sangue, che non è solo sangue umano, ma per elle il nostro corpo, corre la tua vita eterna. Peintre, il signa son nom dans le sang de Jean le Baptiste, premier martyr, qu'il venait de figurer. Le nom se remettant à la lettre, et celle-ci au sang, comme à sa prime matière. Frère sang, par qui nous ne pouvons être seulement nous-mêmes, et qui nous défait, emporte dans ton encre splendide ce nom, clos comme les yeux du mort, au lieu qui te réclame et te révèle. Il mourut quand la terre, l'espace d'une seconde, naufragea dans le ciel qui la désirait, auprès d'un feu qui lui semblait un cheval dans le sillage d'un navire, heurtant le soleil. Et je vais terminer par ce texte. Le titre, c'est Fugue de l'aube. En un sursaut, le rêve accède où la vision eut à souffrir d'être absorbée par la lumière. Son retour, l'étincelante inadéquation des étoiles à ce temps. L'extérieur du rêve est-il comme l'air et la clarté qui composent l'ici-bas? Le rayon qui transporte la lettre, débusquant pour l'élever la souffrance, l'obscur pourtant préservé, l'enfant immortel. Un éclat soudain d'éternité transparaît, une réfraction seulement, où s'absente ce qui est, par quoi revient ce qui fut. Le fond de la nuit, et le fond de la voix hier semblable, la mort myope par la coutume d'une autre vision, d'un autre contact. Flaire la désolation comme le chien l'os ou la charogne, sans trêve, et selon le fil de l'interne volonté, de la volonté déjà en enfer. Tous les vocables ont connu le silence et l'opacité du mot mort, dont ils se sont éveillés et élevés comme une vapeur. Comme les voix qui la tourmentent, la pensée, quand l'épuisement la ressuscite, parle, elle aussi, à l'inutile nuit sans avenir, à l'unité dolente du monde. Le nom et la vision des souffrances, ce sont les fleurs qu'incline le vent d'après l'arc de l'espace. Les saisons sont la mémoire,
Bonne la distance à l'étoile, pour les fleurs, et la toute simple mort. Voici le frémissement de l'arbre. Il fleurit pour plus loin, pour l'invisible de la fleur qui jamais ne survient. La rose des ombres, un instant s'épanouit. Ce sont les nuages, leur diaphane obscure vélocité. Qui être au-dessous de cette onction? Personne, et le cyclope. La folle frondaison accueille les oiseaux fantômes et l'esprit naissant, dont l'œil est encore céleste par le souvenir. L'aurore enfin arrive avec le fond des rêves, hissant l'étoile monstrueuse qui tant écrit le jour le mot âme jusqu'à la mort. Coïncidence qui fut nommée soleil. Le sang, soudainement coupé du lointain auquel il appartenait, feuille mourante et ressemblant à la lumière, la voix n'étant plus que réquisition intérieure, à l'intérieur de l'oubli. Est oubliée la conscience glorieuse, la gloire que le nom de Lazare, en la mort, appelle à l'éveil. Une fleur chante, c'est un ruisseau noir et le ciel d'une image à venir. L'équilibre d'horizon que supplice ou agonie établissent dans la bouche béante, ouvre au contre-jour, dont l'ange est le tuteur, quand il se pose un instant, elle hirsute, parmi les pampres d'hiver, dont le vent seul démêle le néant. Ainsi voyagent les éclaircies, comme les oiseaux. La mort et le basculement matinal de la terre brusquement font une lueur envahir l'angle de vue. Couleur que le cœur aussitôt reconnaît comme sa ressemblance. Le presque médian cœur, astre enclos, luttant contre sa propre giration. Un secret du nom dans le nom illumine le nom. La lumière à toute forme infuse l'élan du rêve que la vie épuise. Lazare fut le nom auquel le secret du nom eut à répondre. Chien dans le bas monde gambade, plus proche du soleil que du chemin, parce que le soleil désire encore son extérieur. Le froid qui s'évanouit, le sang translucide du matin que propulsent les fleurs, la rosée témoin de la fraîche absence que fut la nuit. La sensation peut n'être pas reconnue, et la chair ne portait que la peur, comme le lever de sa lumière. Le soleil à nouveau pose l'entrave d'ombre. Je marche comme l'on prie, je cherche dans la terre le grain de l'aube ancienne, tel celui de la mort commençante, qui germa dans la bouche d'Adam. La montagne est bleue, je reconnais l'affection du nuage pour la haute neige et du froid pour les yeux. Soudain, chevaux et nuées courent au même vent, le temps a des semblables qui de lui se détournent. La férocité aussi coupe le temps. Un dieu chien sort du rêve et monte sur tous les autres. Les voix survivent dans les cerveaux qu'elles pâturent, imitent à l'heure d'agonie, puisqu'il le faut, la grande nature, par un râle du plus profond, profond comme le nom de l'espace. De cette limpidité, le souvenir se désaltère. Le chien de Goya regarde vers le haut les yeux d'un maître, ou encore la lumière de soufre dont la terre en tournant se prive en un mouvement de peinture. L'esprit improvise la conscience pour dire l'âge et le temps qui commence et la fin qui précède. Qui être, sinon ce parfum respiré, espace d'un degré de l'échelle. Le cœur est l'oubli, une comparaison nommée muscle, la mort une hausse gravitationnelle du vivant vers la matière. Le cœur, comme Lazare, est toujours à l'instant d'être appelé par son nom vrai, venu de la vie qu'il ne vit pas encore.
Chaque nuit est une vie antérieure pour les désespérés aux hurlements de cigales. Le chemin d'Est est la lettre que l'aveugle présence aveuglante enlumine. La vision suspendue dans le vent comme une fleur, au sol l'ombre comme une antécédente cécité.